nyogokuru we warisohora hari umuntu yo kwisohora agatongo kubu aragwaye umviriza wo kwemera kukisohoramo batagusohoye eko mena ukuri we urangoye yaga mbega nyene iyo karuvati ko yambaye gutyo iyi karuvati iyi wanje nawe nayitiye mwuzukuru wanje we cyane yambara uko nshaka oya naho bayambara uko bashaka nawe no jema ngase mparamba nabayambara uko bari kurabuyi kwambika nyene akakugirira neza yambara gutya nyene kuko ari gwanje mbega nyene nivyo birata ko wavyambaye uko ibi biratu wabimpa wambaye nabi ibi biratu wabimpaye yavuze ko ndavyambara gutya iki yambwiye gutumbereza ngaha iki nasho igatumbera hanyene oya iki wambaye ngaha wari kucambara kuri uku kuguru hanyuma iki naco ugaheza ukacambara kuri uku no wari kuba wambaye neza jema ngo ko murambona wambaye uko ngo bavuga ngo wambaye maguru mambata oya ntambata nambaye erega burya warahombye kutagenda amahanga wari kumenya indimi erega indimi ndazizi ntazuzi indimi oya mama muzuku indimi jewe nzi zirarenga nka zitanu nkizi yihe ndazi ururimi rw'inka ni runiniya kandi rurahanda urabyumva eko cyako ndazi ururimi rw'imbwa ni rutoya kandi ruroroshe kandi ruratukura ndazi ururimi rw'intama nabwo ni rutoya kandi rugatukura abipfutse ndazi n'ururimi rw'umuntu yego rumeze gutya reka nukuri vyabutse ereka soko kindimi nakubwiye sizo uri kurambwiye je nakubwiye umuntu abona nakubajije imvugo imvugo rero nasagire ndazizi hariho ururimi rw'imbwa uvuga ngo ho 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 urabyumva hariho ururimi rw'impene uko ndaruzi ivuga ngo me jako hariho ururimi rw'intama ivuga ngo mpa urumva yego ndavyumva ndizuse n'indi minzi yego none nta ngorane ufise ziki kumenga sinahora mbona mumeze uko kora ngira ngo ziri wawe basha oya nukuri uravyumvise ndabona yagaryatwe nawe biragoye ahubwo ico mbona coco ngihano banza nkarondera udufungurwa mugafungura ngira niho two yagaduhuza nawe ubundi oya kweli urakashe ndakashe nyine nangwa ngura umukeha bwenge jewe ninde yabikubwiye ngura umukeha bwenge jewe je ndi Zakariya wande wadawe so wawe wande wamawe nyoko wawe wande umumvutana se waragiye mu ishuri wewe jewe nagiye wahama ndabiheba wagarukiye mu wakangahe wagarukiye mu wakangahe mu wakangahe mu 19 mbona uri kuraka mwe ngo bamya ko hana kuta jewe none isi kawa ibona sikawe akabisi nakahira caniranye akabisi nakokeje kabundi ryapfuzwe riratasha ryapfuzwe riratasha atasha iki inka ego wasigarura rara ngaha mama mwana wa Zakariya mbe mwene Zakariya nakubereye ko ndi Zakariya mwene dawe ego genda ni wahe mbona utwaye ugatenga ndindira ndagutera inkuru waho ndagufitiye inkuru ngaho irashushe sana irashushe none mwashuhishije ndakwishuhishije wemenya kwishushe none washaka ishushe sinzi ko mwashitse ku mbabura cyako mwashitse ku tiyo iyo tugira ku mbabura ntiyashushe bambwira numva urazi wa mushefu wacu yaratanze imihoho uti yaratanze imihoho kera kandi ayitanga atari hondi
kutwe none ari ngombwa ngo bari huri none wasibira iki impa rero ndaguhiki mutampaye kutwe ati turaca turahetse none ugomba ndaguhike umviriza rero ikintu kimwe no kubwiraco yego mutampaye yo mwambikiye yego muzoyiruka moyo tutayiruka moyo ariko ahubwo genda nimbugenda mutampaye ko ntibizokunda nabona abagabo bicucu kwera ngo imihoho barayirya mbe nayimuha ngo ayibike nayimuha ngo ayitahane cyangwa ayijyane emwe genda ndanyuzwe za amakuru hano mubi reka nturi mubi batubwiye yuko ari uguturi kuwavura mugabo wewe raba ingene umeze hewe wowe rero ntiwumva inama mu nama batubariye yuko umuntu ari kurya ikiyiko kimwe kimwe ntidusesagura umwimbu twarose none raba iyo nda yawe nawe ingene ingana nawe rero ngo bababwiye gutubika wavubi yego none gutubika wavubi nuko none cyane ubibona ko nabigize wewe bashibukecuru n'ingwara gutubika wavubi suko gutubika wavubi uragabanya nyimba waho urya kabiri ku munsi ukarya rimwe nyimba waho urya isani zibiri ukarya imwe kugira ngo tubungabunge umwimbu wacu nawe ukagenda ugahitana uruhubaho bukaneka mu nda ukadwega gushika no kugakora tima ngo niko gutubika wavubi nukuri ndakubwire ga muvyeyi ubwo n'ubwenge buke genda turajya mwiza wanje ugico kiyiko kimwe muguko ruhubaho burukure mu nda nuziko rucana umugongo wewe bashe bujuju n'ingwara hewe ego genda akaba kita sabe sabe hawe shaka gusabira aranda bateri mu nagiye kujya abo mugabo arabona acha batitani njara fyonda kosarama bati wako kapribrika kwereka wako nakiri yarariza yo moso amani hatwe ari umugabo yarariza yo moso ari umugabo para twende bikanato kumete Ako umuntu yaduhaye amazi. Ana siko bameze. Yorurinda gusemerera ngo tana amazi. Yari babakine. Arafisa abo bakozi. Iyo orengana ngaho ku miryango. Ubwizarisha. Nuri kosa dwari diwanje. Namazi bo. Ndazira kikaziri gutangira njya utangira noma. Nawe mubari. Tanu wamunywe. Leka kikamahera. Dore nganda ko. Je utsanira ikiyi. Akira nyakuba. Ushaka ikiyi. mugana hanyuma ntutse kumugira nkuko Mbere mbere kuri wowe. takuwa kiza mashwasha Ewe. Nani mama? Kwachumu. Eurazi ataka kugira ngo amazi meza yakera None. Era. hani niza kuro nk'isubizamo ngo bisanzwe Ibisibyo. Hamurindire ko tuzorinda kuyasaba Yesu nzorira. abandi bari bakiko barandondera hiyo Turabasura. Mbere mbere kuri wowe. nawe ufise umwana Urumva cyane wari wanyebeje. ufise umwana nawe aragoye Nunga abantu basabana. Sinato mu. none urasize umwana kuhereye Mbe muzamurubaha babasura. Nimenya gute. kira nawe we mawe Nyakupira imana. Nabere kurambira nawe Iyo barakorera karurumwa. Ubu naho tubashikirize inkuru ijanye no gufungura neza. Umuyobozi ajejwe gufungura no kwitabara no gutabarana uno munsi yagishije inama abo vyiga
hanyuma babirabiye hamwe basanga imfungurwa itera bigabanyuka baci bafata ingingo y'uko ari ukugwanya abo bose barya bicaye basubiramwo bafashe ingingo yo kugwanya abo bose barya bicaye murumvise nimwumva ko kurwanya abarya bicaye hasi mugomba kunkwete ubona kurya bahagaze ese mugomba baca amahande wamugore we nibi ndakubwiye twenga muri resitora iwacu ntuzosubire kugara ko wakunyweye umwana ukaba wamugumiza muhira nimufungure rero murakoze rero oya nawe ndumari numviriza amakuru aya makuru ni nkora mutima